Hello, zumtu le nau pawl, nan sun ṭha cio maw? Hmaisa bik ah caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian hmin thangṭhat um seh. I simsungnak thu kan zohtlang rero laifang a si. Tuizan khal thianglawr thu thawi pehpar aw in pehzom in zohtlangnak kan nei ding. I kan dungzan ah khan thianglawr thu thawi pehpar aw in zirdan phunli te, pomdan phunli te zohtlangnak kan nei i, a pakhatnak ah cun kumsia harsatnak hlan ah hin thianglawr a um ding ti pomtu pawl an um tiah kan zoh. Cule a pahnihnak ah kum sarih harsatnak laifang ah thianglawrnak a um ding ti pomtu pawl kan zoh. Cule a pathumnak ah kumsia harsatnak hnu ah thianglawr um ding ti pomtu pawl an um thu kan zoh. Cule hrilhleice pawl a hran teten Pathian in a lawr hai ding a si ti pomdan a um ti thu khal kan zoh i, thianglawr thu thawi pomdan phunli kan hmu. Cule cuih thianglawr thu thawi pomdan phunli i an ṭansanmi Baibal bungcang le an ṭansannak san tete pakhat pahnih ciar te kan zoh tlang i, cule Baibal hrilhfiah dan thawn pehpar aw in ziangtin so an lak timi te tla run zohtlangnak kan nei. Cule tuizan caan ah cun kanmai pomdan a simi kum sarih harsatnak hlan ah Jesuh Khrih a ra sal ding a si, thianglawr a um ding a si, zumtu pawl hi kum sarih harsatnak ah kan tel lo ding a si timi thu thawi pehpar aw in pehzom in run zohtlangnak kan nei ding. Kum sarih harsatnak sung zumtu pawl kan luh lonak ding san a san tampi a um i, cumi lak sungah tuizan ah pakhat te run zohnak kan nei ding tinak a si. Cucu tuizan ah Thuphuan cabu umtu dan thawn pehpar aw in kan run zoh ding i, kan dungzan ah khan Thuphuan sung i ta khal in a tlangpi thu ten run relnak kan nei i, cucu tuizan ah cipciar deuh in run zohtlangnak kan nei ding. Kum sarih harsatnak sungah a zumtu pawl ziang ruangah kan lut lo ding ti a si le Thuphuan cabu umtu dan ruangah a si. Thuphuan cabu hi a tumpi pakhat ihsin a tumpi pathum tiang ah hin kawhhran thu kan hmu. Kawhhran hi leilung tlun ah a um i, Jesuh Khrih in kawhhran pasarih hnen i ca a kuatmi thu kan hmu. A tumpi pali ihsin a tumpi 19 tiang, 18 tiang kha kawhhran hmuh a si nawn lo. Cule a tumpi 19 Jesuh Khrih van ihsin a rung ṭum i kum 1000 uknak a rung ṭum zawng ah khan a mo thawn an rung ṭum ti kha kan hmuh tikah Khrih i mo, Khrih i nupi cu kawhhran a si ruangah Thuphuan cabu ah hin bung 1 in bung 3 tiang ah hin kawhhran kan hmu. Bung 4 ihsin bung 18 tiang ah hin kawhhran kan hmu nawn lo i, bung 19 lawngah van ihsin a rung ṭum thu kan hmuh tikah, hi curuangah zumtu pawl hi kum sarih harsatnak hin kan tel lo ding, cuih hlan ah hin laksoh kan si ding ti kan tinak san khal a si. Cumi thu thawn pehpar aw in cipciar deuh in run zohtlangnak kan nei ding i tuizan caan ah. A si le, a tumpi pakhat ihsin a tumpi pathum tiang leitlun ah a um si khawh. Cu ṭheh le a tumpi 19 ah van ihsin a rung ṭum thu kan hmu si khawh. Cumi a tumpi pali in 18 karlak, 19 karlak ah kawhhran hi khuitawk ah so a si timi kha tuizan i kan zohtlang dingmi so a si. A tumpi pali le a tumpi panga kan zoh a si le van i thil thlengmi kan hmu Thuphuan cabu hi. Cule a tumpi paruk ihsin leilung tlun i kum sarih harsatnak a um dingmi thu pawl kan hmu. Cui a tumpi pali sungah hin upa 24 timi kan hmu i, cui upa 24 pawl hi kawhhran hmuhsaknak a si ti i, a feng ruangah kan i zumtu pawl hi kum sarih harsatnak kan tel lo ding kha i upa 24 timi pawl hi kawhhran a hmuhsaknak a si tiah kan tinak san a si. Cucu tuizan caan ah ziang ruangah so upa 24 pawl kha kawhhran a si ti kan ti theinak ti kha run zohtlangnak kan nei ding. Hmaisa deuh ah keimah in ka run share ta ding i, Thuphuan a tumpi pali a fate pahnih ihsin ka run share ding. Hmakhatte ah kei cu thlarau in ka um. Cule ngaihnik laltohkham pakhat cu van ah ret in a um i, cuih laltohkham ah cun mi pakhat a to. Cule cuih a totu pa cu jasper le sardis lungmankhung vekin a lang. Cuih laltohkham kimvel cu vangro, emerald lungmankhung vekin a langmi in a kulh. Cuih laltohkham kimvel ah laltohkham 24 a um. Cuih laltohkham pawl parah upa 24 kawrfual var hruh in an to kha ka hmu. Cule an lu ah sui lukhuh an khum. Thuphuan a tumpi pali kan share tikah hin upa 24 timi kan hmu i, van ah hin Pathian i tohkham kiangah hin tohkham 24 parah an to ve i, cutin Jesuh Khrih kiangah an um kha kan hmu i, hi upa 24 hi zo pawl an si pei ti pomdan a bang aw cio lo. Tah mi hrekkhat cun vancungmi an si ding e ti titu khal an um, a hrekkhat in Israel miphun 12 le dungthluntu 12 kha an si ding ti khal a um. Asinain tuizan caan ah zo so an si ti kha anmah, a mi Baibal cu bungcang a lang dan in kan run zoh ding, felfai zet in kan run hliakhlai ding. A pakhatnak ah cuih laltohkham kimvel ah lal tohkham 24 a um, tiah a ti. Hinai pakhatnak ih kan theih theimi cu hi upa 24 pawl hi lal tohkham parah an to tinak si pakhatnak ah. A pahnihnak ah parah upa 24 a ti ruangah a nambar kan zoh bet a si ahcun lal tohkham parah an to mipum 24 an si tinak si pahnihnak ah. Cule a pathumnak ah kawrfual var hruh in an to kha ka hmu. Kawrfual var an hruk, tiah a ti pathumnak ah. Cule an lu ah sui lukhuh an khum. Hi pawl hi sui lukhuh an khum, tiah a ti a palinak kan hmuh theimi. Cule a tumpi panga a fate pariat ihsin kan hmuh thei betmi cu hla an sak thu kan hmuh ih tawite in ka run siar ding. Cun cuih cazual a lak ngah tikah thilnung pali le upa 24 pawl cu ṭingṭang le rimhmui thawi a khatmi sui khengkum keng cio in tuufano hmaika ahcun an bokkhup. Cuih rimhmui cu mithianghlim pawl ih thlacamnak a si. Cule hla thar an sak ih upa 24 pawl khan hla thar an sak a ti. Nang cu cuih cazual latu dingah le erhpitmi pawl phoihtu dingah na tlak a si. Ziangahtile nang cu thah na si zo ih nang cun na thisen in hnamkip, ṭongkip, mikip le phunkip lak ihsin Pathian hrangah in rak tlen zo. Cule kan Pathian hrangah kannih cu siangpahrang ah le puithiam ah in rak tuah zo. Cule leilung parah kan uk ding, tiah an ti. Hinah upa 27 pawl ih hla an sakmi Pathian an thangṭhatnak kan hmu. Cumi pawl cu run zoh tlang ihsin zo an si ti kha run theih feng kan tum ning. A pakhatnak ah lal tohkham parah an to, tiah a ti ih Baibal sung kan zoh tikah hin vancungmi pawl hi lal tohkham parah an to ti kan hmu lo ih Thuphuan a tumpi 3 a fate 21nak ah ka neh ih ka Pa hnenah a lal tohkham ih ka to bangin a nehtu cu ka lal tohkham ah ka hnenah ka toter ve ding. Jesuh Khrih in kawhhran pawl hnenah tiamkamnak a pekmi cu keimah in ka neh ih lal tohkham ih ka to vekin zokhal a nehtu cu a dang kan rel a si ahcun zokhal i zumtu cu zokhal ka ta a simi cu cuih lal tohkham parah cun ka toter ve ding, tiah Jesuh Khrih in thutiam in pekmi kan hmu a si. Curuangah tohkham par ih tar lo, lal tohkham par ih to timi cu Jesuh Khrih in kawhhran pawl ih hnen ih thutiammi a pekmi a si ruangah hi upa 24 pawl hi kawhhran a si ding e ti kan ti theinak a pakhatnak a si. Amah belte a fiang tuk lo kan vun ti hrih pei. A pahnihnak ah mipum 24 an si. Hi 24 in teh san a nei pei maw? Ziang a si upa pawl hi 24 kherkher an sinak san maw? Pathian in 24 te a hril hngai, a toter hngai maw a si ding? Ziang bik so hi 24 in a hmuhsak? Cucu thil cang theimi a simi cu Sansiarnak a tumpi 24 kan zoh tikah David in Aaron ih cithlah pawl kha biakbuk sungah hnaṭuan dingin ṭuanvo a zem hngai ih cuih hnaṭuanvo a zemmi ah khan a tumpi, sorry, a fate 7 ihsin 18 tiang kan siar asile mi 24 an um a si. 18nak lawng ka run siar ding. Cule 23nak cu Delaiah parah, 24nak cu Maziah parah a tla. Camcawhfung an zuk ih David in Aaron ih tefa pawl kha hnaṭuan a zem hngai, puithiam hnaṭuan. Cutiin minung 24 kha phuaih, minung 24 hotu kha phuaih 24 a ṭhen hngai thu kan hmu. Himi hi pehpar awknak an nei pei maw? Upa 24 an sinak le David ih puithiam 24 a retnak hi pehparnak an nei pei maw tiah kan zoh tikah pehparnak a neih ding kan zum a si. Cule mi hrekkhat cun pehparnak a nei lo ding ti khal an zum ih a tangah a fiang zet leh ding, kan run zoh bet leh ding. A pakhatnak ahcun tokham parah, lal tokham parah an to ti thu kan hmu. Cucu Jesuh Khrih in kawhhran pawl hnen ih thu a tiamkammi a si. A pahnihnak ah 24 an sinak san hi puithiam an si ti hmuhsaknak a si pei maw ti ruah ding tampi a um tinak si. A pathumnak ah cuih lal tokham parah upa 24 kawrfual var hruh in an to kha ka hmu. Kawrfual var an hruk tiah a ti ih kawrfual var timi in ziang a sim duh ti a si le Thuphuan 19 a fate 8nak kan zoh a si le, cule tuufano nupi cu a thuam awknak dingah puan nem pate ṭha zet fai le var cu pek a si. Ziangahtile puan nem pate cu mithianghlim pawl ih dingfelnak a si. Puan var sin timi, puan var sin timi hi mithianghlim pawl ih dingfelnak a si, tiah a ti. Cucu tuufano in a nupi hnen ih a pekmi a si, tiah a ti. Tuufano cu Jesuh Khrih a si, a nupi cu kawhhran a si. Curuangah a nupi hnen ih a pekmi a si ahcun, hi upa 24 pawl an hrukmi cu Jesuh Khrih in kawhhran pawl hnen a pekmi a si ruangah hi anmah pawl hi an hrukmi zoh in teh upa 24 kawhhran a si pei maw ti kan ti theinak a si lala. Cucu a pathumnak sisehla, a palinak ah cule an lu ah sui lukhuh an khum, sui lukhuh an khum ti thu kan hmu lala hi upa 24 hin. Cule sui lukhuh ti relnak, lukhuh relnak hin Baibal ah hin phun hnih a um i, pakhatnak cu siangpahrang pawl i an khummi lukhuh a um i, cu ṭheh le a pahnihnak cu sunloihnak cotu pawl i an khummi lukhuh a um. Kawl ṭong in taraphu ciocio ah siangpahrang pawl khummi taraphu relnak ṭongfang le sunloihnak a cotu pawl, tlanzuamnak a tel i lehpannak ah a tel i cumi sin nehnak a cotu pawl an khummi taraphu kha relnak ṭongfang kha dangdang tein Baibal sungah a um. Cule hi upa 24 pawl an khummi kan zoh tikah siangpahrang pawl an khummi lukhum si loin lehpannak i a teltu pawl kan ti ding maw, nehnak a cotu pawl sunloih an si tik i an khummi lukhum kha an khum a si. Khami lukhum relnak ṭongfang kha hman a si. Curuang hi pawl hi siangpahrang an si cia lo ti kha a fiang. Pakhat khat an tuah suak ruang i sunloih pek ruang i lukhum an khummi si ti kha kan thei fiang thei a si. Asile kawhhran hnenah Jesuh Khrih in ziangtin a tiamkam ti si Baibal kan zoh tikah dingfelnak lukhuh ka lo pe ding, sunloihnak lukhuh ka lo pe ding, lungawinak lukhuh ka lo pe ding, a siat thei lomi lukhuh ka lo pe ding ti pawl, thukham thar kan zoh seh lukhum phun nga tla kan hmuh i, mawhmin panga kan ti ding maw, asilole tahṭhimnak panga in lukhum pawl rel thu kan hmu. Curuangah hi lukhum pawl hi Jesuh Khrih in kawhhran hnenah ka lo pe ding ti a tiamkammi thotho a si. Upa 24 pawl an khum ruangah hi upa 24 hi kawhhran a hmuhsak a si ti kan ti theinak a si. Cucu a palinak sisehla, a panganak ah an hlasakmi te kha kan run zoh sal ding. An hlasakmi sungah nang cun na thisen in hnam kip, ṭong kip, mi kip le phun kip lak ihsin Pathian hrangah in rak tlen zo. Khai upa 24 pawl khan hla an sak i Tuufano hnenah nang cun hnam kip le ṭong kip le miphun kip lak ihsin in rak hril i Pathian ta si dingah in rak tlen ti an ti. Cuih hla a sak theitu cu zo pawl sawn si ti si le kawhhran a si. Kawhhran ahcun Judah mi ti an um nawn lo i, Gentile mi ti um nawn lo, hnam kip phun kip kan zaten Khrih a cohlangtu hmuahhmuah kha kawhhran kan si i, pumkhat kan si ṭheh i, cucu hinah hin nang cun hnam kip, ṭong kip le mi kip phun kip lak ihsin in rak tlen ti a ti ruangah hi hla cu kawhhran i sak dingmi hla rori a si ruangah hi kawhhran, oh, sorry, upa 24 ti pawl hi kawhhran an si ding e ti kan tinak a si ve. Cule a tumpi 10nak ah hi pawl i an dinhmun te kan vun zoh ding i, sorry, a tumpi panga fate 10nak ah. Cule kan Pathian hrangah kannih cu siangpahrang ah le puithiam ah in rak tuah zo. An hlasakmi sungah a tel betmi cu, maw Tuufano nang in puithiam ah le siangpahrang ah in rak tuah zo, tiah a ti. Puithiam le siangpahrang i tuahmi pawl cu zo pawl sawn si. Thuphuan a tumpi 1 a fate 6nak ah. Cun anih cun Pathian le a Pa hnen lam i siangpahrang le puithiam i in tuahtu a si. John in kawhhran pawl hnen i ca a kuat tikah Jesuh Khrih cu Pa Pathian hnenah puithiam si ding le uktu si dingah, siangpahrang si dingah in rak tuahtu a si, tiah ca a kuat thu kan hmu. Curuangah puithiam sinak a neitu le siangpahrang sinak a neitu cu zo sawn si ti le kawhhran pawl hi si, kawhhran thotho a si. Thukham hlun lai ah uktu si, siangpahrang si theinak dingah cun Judah mi si tiangtiang a ṭul. Thukham thar ah cun, sorry, thukham hlun ah puithiam si dingah cun Levi mi si tiangtiang a ṭul. Curuangah thukham hlun ah cun uktu kan si ahcun puithiam si a theih lo i, puithiam si ahcun uktu si khal a theih lo. Asinain thukham thar ah cun Jesuh Khrih ruangah zumtu pawl kawhhran hi puithiam ah le uktu dingah Jesuh Khrih in rak tuah a si. Cucu hi, sorry, upa 24 pawl i an sakmi hla a si i, cu ṭheh le kawhhran pawl hnen i Jesuh Khrih in tuah sakmi a si ruangah hi upa 24 pawl i an hla sakmi kan zoh rero a si khalah kawhhran an si tiangtiang a ṭul ti kan ti theinak a si. Cutin a si le, nambat 24 kha teh san a nei pei maw ti kan vun zoh sal a si le, san a nei thei. A pakhatnak ah ziang kan zoh ti a si le, tohkham parah uknak, lal tohkham parah an to tiah kan hmu. A pahnihnak ah upa 24 an si ti kan hmu. Curuangah annih pawl cu uktu an si ti khal kan thei i, uktu ding an si ti khal kan thei i lo le, a pahnihnak puithiam an si ti kan thei. Cucu cang 10nak ah a vun hrilhfiah sal ziangtin a ti ti a si le, aw Bawipa, Tuufano nang in uktu dingah le puithiam dingah in rak tuah ti an timi kan hmuh ruangah khai nambat 24 khal khan ziang a sim duhnak ti a si le, puithiam an si zia langternak thotho a si ti kha kan thei thei. A netabik te ah cang 10nak ah cun lei parah kan uk ding, hi pawl hi an uk ve leh ding a si. Zo so, zoi hnenah so Jesuh Khrih in uknak ding thu a tiam ti si le kawhhran hnen thotho a si. Paul in amah thawi kan tuar tlang a si ahcun amah thawi kan uk tlang ve leh ding a si ti pawl tla kha Bible sungah vei tampi kan hmu, uktu ding kan si thu vei tampi kan hmu. Curuangah hi upa 27 pawl hi zoso an si ti a si ahcun kha pawl kha a zaten chiat sarih lai kan zoh i khai chiat sarih kha a zaten kawhhran ah khan a famkim thei ṭheh. Vancungmi a famkim thei lo, thukham hlun ah a famkim thei lo, midang hnen zoh hnen hmanh ah a famkim thei lo. Hi 24 ti, upa 24 i an sinak pawl hin kawhhran lawngah a famkim thei ruangah hi upa 24 hi cu kawhhran a hmuhsaknak a si ti kan tinak san si. Kan vun tawiten kan vun zoh sal ding, a pakhatnak cu lal tokham par an to tiah kan ti. Cucu Jesuh Khrih in kawhhran hnen i a tiammi a si. Mipum 24 an si ti cucu puithiam an si zia langhternak a si. Thukham hlun ahcun David in puithiam 24 a kiang rak retmi kha kha puithiam an si ti langhternak nih a hmuhsaknak in a rak nganmi a si. Hi thukham hlun thei zettu Bible san lai minung pawl cun an siar le veten an thei hngalh ding tinak a si. A pathumnak puanvar an sin tiah a ti. Puanvar ti cu Jesuh Khrih in a kawhhran hnen i pek ding a tiammi dingfelnak, an thawmawknak ding a tiammi laksawng kha a si. Cule sui lukhuh an khum tiah, sui lukhuh ah khan siangpahrang lukhum si loin sunloihnak lukhum a si i Jesuh Khrih in kawhhran pawl hnenah ka lo pe ding, ka lo pe ding, ka lo pe ding ti a tiammi pawl a si tiah kan thei. Cule a panganak an hlasakmi kan zoh tikah miphun hnamkip lak ihsin nangin in run suak ti a tinak pawl siseh, cule leilung tlunah kan uk leh ding an tinak pawl siseh, cu ṭheh le siangpahrang dinhmun ah le puithiam dinhmun ah nangin in tuah a si ti an hlasaknak pawl kan zoh tikah himi pawl hi upa 24 hi midang zohman si loin kawhhran a si ti i kan ti theinak san a si. Cule hi a tumpi pali, Thuphuan a tumpi pali sungah ummi a si, van i thil ummi a si. A tumpi pathum tiangah khan kawhhran hi leitlun ah a um. Cule a tumpi pali ah hin, Thuphuan ah hin upa 24 pawl kha van ah an um thu kan hmu. Cule a tumpi 19 ah Jesuh Khrih thawn an rung ṭum thu kan hmuh ruangah kum sarih harsatnak sungah zumtu pawl hi kan lut lo ding a si. Kannih cu van ah kum sarih harsatnak um sungah cun van ah kan rak um ding a si ti hi himi zoh in kan ti theinak khal a si. A cem hlan te ah himi hi kan lak dan hi upa 24 cu upa 24 ti lamen loin kawhhran kan ti awkah cucu Bible hrilhfiah dan a dik thei ding maw? Tluangtlamter hrilhfiah dan a si ding sawm, allegorical interpretation a si lo ding sawm ti ruahnak a um thei. Bible hrilhfiahnak kan tuah tikah tluangtlamter hrilhfiahnak kan ti tikah thil pahnih, thil pathum a tel tiah kan ti. Thuanthu duh zong in kan hrilhfiah ding i, calai duh zong in kan hrilhfiah ding i, cakal hmang duh zong in kan hrilhfiah ding tiah a um. Cumi thuanthu duh zong in kan hrilhfiah ding ti cu tahṭhimnak kan pek ṭheu vekin Jesuh Khrih kha Jerusalem a luh tikah laknote a to i, a ke pali kha mi hrekkhat in Thuthang ṭha pali a si i, a hna pahnih kha thukham hlun le thukham thar tiin an bet. Kha cu thuanthu a si ruangah khati lak ding a si lo, Jesuh Khrih laknote a to ti lak men ding a si tiah kan ti. A si vek i cekci lak ding. Asinain tahṭhimnak a si le tahṭhimnak i lak tengteng ding. Tahṭhimnak i kan lak lo si le a peng lala ding. Mi tampi in a sinak i lak dingmi kha a sinak vekin la loin tahṭhimnak in an lak. Tahṭhimnak a si le tahṭhimnak in la loin a sinak cekcin an lak tikah a peng ṭheh ṭheu. Cucu tahṭhimnak pakhat ka run pek bet a si ahcun Jesuh Khrih kha a vuaknak vual ah kan dam ti kha Bible Isaiah sungah um vekin khami kha la tahratin zumtu tampi in Jesuh Khrih i vuaknak ah kannih cu kan dam zo a si. Curuangah zumtu cu na ding kan si lo i dam ding kan si. Khai, Jesuh Khrih i a tuarnak ah khan kan taksa damnak khan a tel si tiah an ti. Cucu Bible hrilhfiah dan a peng zetmi a si. Ziang ruangah ti a si le Isaiah kan zoh a si le Pathian in Israel mi pawl kha nan luthlung ihsin nan kezim tiang hmahnai khatmi nan si tiah a rak ti hngainak kan hmu. Cucu tahṭhimnak a si. Israel mi pawl kha an mipum pakhat cio an luthlung ihsin an kezim tiang hmahnai in an khat tinak a si lo. An luthlung ihsin an kezim tiang hmahnai khat timi cu Israel miphun pawl i thlarau lam an dinhmun kha Pathian hmaiah hmahnai khat vek an si ti a rel duhnak a si, tahṭhimnak a si. Curuangah a vuaknak ah kan dam, a vuaknak vual ah kan dam timi kha cui a vuaknak vual cun cui thlarau lam i an dinhmun sia zetmi kha damnak a pe ti a rel duhnak a si. Curuangah tahṭhimnak a si tikah kha tahṭhimnak in kan lak ding a si. Tahṭhimnak a simi kha tahṭhimnak vek kan lak lo i a vuaknak vual ah kan dam a ti si le zumtu pawl cu dam ding kan si nain Jesuh Khrih in tuarsaknak lo ruangah taksa khal dam ding kan si nain ti vek ah a hung cang ding a si. Cucu Bible hrilhfiah dan a peng ruangah a si. Curuangah Bible hrilhfiahnak kan tuah a si le tahṭhimnak a si ahcun tahṭhimnak vekin kan lak a ṭul i cu ṭheh le a cekci lak ṭulmi thuanthu a si ahcun a cekci vekin kan la ding a si. Upa 24 thu thawn pehpar aw in kan zoh a si ahcun hi upa 24 a cekci kan lak a si le a fiang thei lo ding. Zoso an si ti kan thei lo ding. Sui lukhum le an khum ve fawn, Jesuh Khrih i tlenmi le an si ve fawn, uktu le an si ve ding fawn, Thukham hlun minung le an si lo awkah, kawhhran mi le an si lo awkah, culo a si le vancungmi le an si thei lo awkah, hi pawl hi zo so ti kha feng theinak zianghman um nawn lo ding. Hi pawl hi a cekci kan lak theimi a si lo. Himi cu hmuhsaknak in pekmi kawhhran a hmuhsakmi a si. Curuangah himi kan zoh ve tein kan theihmi cu Thuphuan cabu ih in hmuhmi cu zumtu pawl hi kumsia harsatnak ah kan feh lo ding ih, kan i cu cuih harsatnak Pathian ih thinhennak a um hlanah thianglawr a um ding ih, Jesuh Khrih in rung hruai ding a si. Cucu zumtu pawl ih kan ruahsannak a si timi te kha tuizan ih kan zoh tlang theimi sisehla, kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Nan zate in mangṭha uh.